2 кун Шупашкарта Раҫҫей Геройӗн Николай Гавриловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ӑмӑртрӗҫ. 7-мӗш ҫул ӗнтӗ паллӑ ентешӗмӗр ячӗпе кӗрешекенсем хушшинче турнир иртет. Кавир ҫине 11 регионти 250 ытла спортсмен тухрӗ. Канаш паттӑрӗн парнисемпе медалӗсене ҫӗнсе илессишӗн 12 ҫулхисем те тӗнче класлӑ спорт мастерсем те тупӑшӗҫ. Ӑмӑртӑва спортсменсем яланах йышлӑ пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ ӑмӑртун шайӗ пысӑк пулнипе ҫыхӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен Раҫҫей спорт мастерӗн ятне илме шанӑҫ пур. Унсӑр пуҫне ҫӳллӗ шайри спортсменсем мастер-классем ирттереҫҫӗ. Кашни ҫулах ҫак ӑмӑртуна лайӑхрах та лайӑхрах спортсменсем килеҫҫӗ. Паян пирӗнпе пӗрле хӑнара трехкратный олимпийский чемпион мира, олимпийский чемпион, четырехкратный чемпион. Вӗсем хӑйсемпе пӗрле илсе килеҫҫӗ хӑйсен воспитанниксене, вӗсен малашлӑхӗ питӗ вӑйлӑ. Мӗншӗн тесен олимпийский чемпион яланах тӑрӑшать хӑй пек чемпионсене ҫӗнтерме и тата нумайрах пулччӑр тесе. Кашни ҫул иртекен турнир спортсменсене ҫӗнтерӳ патне талпӑнма, ҫамрӑксене Чӑваш Енре ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнче те пысӑк утӑмсем тума пулӑшать. Паянхи ӑмӑрту пирки тӗплӗнрех ыранхи кӑларӑмра.